Betemu baru kitai bela menyadi ba channel YouTube Anak Temuai. Nyadi ke sekali tu aku deka nampung cerpen Iban kitai ke betajuk Pengibun Kampung Remaung tu kujung ke agi ba tusun ke sepuluh. Tang sebedau nya enti bala kita agi meda leka jaku subscribe jaku orang putih pia mega langgan jaku Melayu di baruh video aku tu menyadi au enti leka jaku nya agi bechura mirah. Tau tekan dia tunjuk jari kita menyadi au enti udah chelum leka jaku nya chura iya a baru reti kita udah subscribe tauka langgan nama alai ko madah munyi nya ngambika kita enda tinggal pia mega nemu lebuh maya aku ke nampung a cerpen iban kitai tu ba channel youtube nya alai ngambi nemu awak berengkah kitai bela menyadi au. A malam orang ke nyenggai senai dia deh bala sida serumah entadi pen lalu baum. A juntan ke bejaku enggau bala mayuh nya dia. Baka ni kitai serumah tu tuai rumah penusah pemati ke nuntung rumah panjai kitai tu nyau beturut-turut baka tu nyau betinggang pemati sida tu nyelai udu. Ukai orang bukai ke langai-langai ke sakit tabin birin baka orang bukai. Atur dia meh tuai rumah bekeni ke ngatur pengawa tu, bekeni ke chara nyeliahka penusah tu pia ku Juntan udah nya mansutka penemu diri. Nama utai ke patut diatur kitai tu tuai rumah peda nuan. Nama utai ke nyadi ngagai kitai serumah tu? Nama ga nuan lalu enda bejaku seleka pia ko Juntan udah nya menyadi nampung jaku iya baru. Nuan anang enda bemunyi ah. Nuan ke patut ngatur utai tu ti udah nyadi ngagai kitai serumah. Pia ko apai Linggi bejaku udah nya menyadi au meda tuai rumah sida tak lalu enda munyi lalu enda tepansut ke jaku au. Enda nemu meh kitai nama kini enda runding tuai rumah. Sida di lubok a nibung dia menyadi. A udah nya tuai rumah sida a lama amat iya enda bemunyi menyadi au enda nemu utai ka disebut enda nemu utai ka dipansut ke. A udah nya iya penelu ulih bejaku udah nya iya penelu angkat bejaku enggau sida serumah ke sama dia. Beketu aja meh. Udah nganjung tudah niang senai tu kitai ngiga manang ke bisa dikena ngabas utai ke ngachau pemarai apai muli enggau pemarai senai. Ngambi kitai sama nemu nama utai ke amat nyadi. Udah nya kitai deka ngaga pengawa ngintu rumah laban rumah kitai tu udah kena tempias angat. Pia ku tuai rumah sida di Lubok Nibung udah nya menyadi mansut ke leka jaku. A ninga jaku tuai rumah sida munyi nya dia deh bala sida serumah lalu setuju kelebih agi au jelenggai menyadi au iya pelalu nyaut au setuju magang kami tu tuai rumah bekenya mah tak nitih ke atur nuan aja kami tu pia ke saut jelenggai menyadi. A malam nya malam penudi sida tu ngintu au pemati niang senai. Ribut amat balat amat ga muput bela luar ja malam nya. Indu ke ba luar nya pen nyau niki ke rumah ga. Meda ribut nadai nambu malat nya. Aa enda lama udah nya dia sida ninga munyi enda mit nyabak nadai enda nangka pemendar nya baka ke digetil nya. Nyadi au. Ndai anak sapa ke nyabak ngerai raya nya. Uji peda kita bisi anak mit nya. Pia ko Pai Antan nanya bala sida ke bisi beranak mit au. Ih, nadai bala anak kami nyabak da Pai Antan. Udah tinduk magang. Hari tu pen nya udah laun. Pia ko bala sida ke indu-indu menyedi au. Madah ke anak diri nadai nyabak nya. Sapa enda anak mit ke nyabak nya dia da menyedi. Au enda nemu meh kitai au. Nai, sapa ga ke nyabak nya ngereya nya. Tak munyi sabak tunga mua ari tanju apai Antan nya dia. Pia ko bala sekeda ga. Dia da sida ke sama mending ke sabak nya tadi. Endang sigi amat endang datai ari tanju apai Antan nyadi au. A meda baka nya dia da bala sida ke regas eh lalu ngabas ga. Tang lebuh sida ke datai di tanju Apai Antan ti nadai meda orang nyadi au, nadai meda anak mit sida ah. Ah meda enda utai nyelai nya baka nya. Gelesi meh bulu pegu sida au. Bala kebuyan agi enda nemu ku menyadi au. Nyau mesai sintung dasai pala. Ah hari penyau kerebak tawas niang senai perlu danjung orang pendam. Mua hari pagi nya balat amat nyadi nyau petang aja tang nganti kelabuh aja deka ujan. Ai lebuh sida sebuat ke datai dipendam. Dia deh burung lalu bemunyi menyadi au. Berumban sida serumah. Ngadu ke pengawa au lalu pulai ngejang pendam nya dia enggai ngerindang diri ninga munyi nyawa burung enta nyelai amat menyadi au. Aa datai sida dipendai dia da sida meda indu utai te nyau begau datai ari pendam nitih sida menyadi au indu utai nyengat menya menyadi deka ngetup deka nutu sida au deka nyerang sida. Aa meda baka nya. Aa berumban di sida masang muto ai nya ti ngejang kediri ngebu ke pendai pendam nya dia pulai ke rumah. Aa nya meh indu utai nya tadi baka ke muru menyadi au baka ke muru sida ngasuh sida aa mupuk ngejang ke pendam nya dia menyadi au. Baka ke utai ke bisi dipadah tang nama enda meh kitai nemu au. Aa datai sida di rumah panjai. Nya meh. Enda kala bala sida serumah bangat napi penusah tau baka nya menyadi au menyelai nya baka nya. Tenda kala-kala sida meda utai nyelai-nyelai nya baka nya. Udah ninga burung meda bala indu utai meh menyadi sida. Tusah ati meda penyelai utai ke udah nyadi. Tu udah tu ila alah enda ngintu rumah panjai kitai meh. Udah ngelebus pengawa besera bungai udah tu ila. Pia ko bala sida bejaku ngan pangan diri udah nya menyedi au. Aa tiga hari udah nya enggau maya ke malam besera bungai. Aa malam nya dia da manah ungki ke dambi sida tadi ngereja pengawa besera bungai. Aa malam kemari sida ngereja pengawa besera bungai enggau niang apai muli lalu malam nya mega malam siti nya sida lalu ngereja pengawa besera bungai enggau senai niang senai ga menyadi au. Nya mah lebuh maya sida ke ngereja pengawa Besara bungai ke niang apai muli kemari. Ribut balat amat ga muput nyadi munyi ukui ke ba tanju. Nya mih tadi tenggai badu-badu nyelak bendar amat nyau baka ke bisi utai dirara baka bisi utai takut. Lalu malam sida ke ngereja pengawa besara bungai au ke niang senai mega hari penyau ujan disertai enggau Au guntur enggau nitar menyadi au. Nyau kudi nyau baka ke biau balai. Au meh nya lebuh sida ke kisuk ngereja pengawa nya meh bujang tak nyau dekus-dekus bemunyi menyadi au. Duduk iya nya enda entu entap nyadi enda terenah iya. Ama bediri ama duduk ke nguji ngiga penyemai meh nya. Au mata iya penyau bebali cina inang mirah. Aus nyawa iya ngiga utai ke bau lang. Aus. Aus. Pia ke bujang sebana ke diri empu madah diri aus. Au mena ungki ke ngelingi buluh berapa kali dia deh buluh yang tadi lalu dipantap iya. Tak sekali aja tudah tuai mantap nyadi au. Au patah membuluh tadi pumpung lalu belah dua. Ari ti kudi tadi lalu badu ke nadai agi bemua agi. Timpuh ulit niang apai muli enggau niang senai digaga sida sertai nyadi. Dua minggu ti ka datai dia deh ulit niang apai muli enggau niang senai pen mujur ga diatur sida serumah. Sida muli enggau bala madi ke bukai bendar amat nyebak. Au nunga baya pandang niang apai sida menyadi laban kena sempat nya meh tadi meda niang apai sida sebedau ke. Dianjung ke pendam nyadi au. Ah pengawa sida malam nya lebuh ke ngereja pengawa beserak bungai enggau niang senai bisi ngereja pengawa sabak bebuah sida menyedi au. Kenu ko jerita orang tuai sabak bebuah tu mah ke nyerih didinga bala sebayan laban nya keleka sebana tang sabak nya ngangau ke kitai semina rapas aja didinga bala sebayan nyadi au. Nya meh nya tadi enti nyawa kitai empu nyabak endang nyabak pia aja enda entu didinga bala sebayan nyadi au tang enti sabak bebuah Lansik amat sebayan ninga menyedi au pia iya. Au maya nya pukul enda lemai belabuh meh pengawa sabak bebuah ba ruai sida rumah panjai nya dia. Kasih deh bujang nyarung kumbu sebayan ninggal ka anak bini diri enggau kaban belayan. Agi miak agi biak Muai keresik padi ba chapan pemagas nuan ngayu ke nuan pulai bedih tuan angkat dih bujang nitih ke keling sebayan enda ibuh nguing ke belakang meda mua kaban belayan. Mupuk dih bujang niti andau duri melintang anang ninga agi ke leka sabak kangau. Nya semina ngiring nuan pulai enda begau. Enda renjan jalai nuan nyingkang, enda repa deh babas di rembang. Enda dalam deh pangka gelumbang pasang, anang deh nyabak bujang nyarung kumbu sebayan. Bunsu ribut ngiring nuan deh intan, umbas mansut ke panchur telaga mata, segala tajau diring nuan bujang gana. Anang deh buyan deh bujang andai, ukai nya nuan kediri mai benda. Tajau segala. Iring meh bunsu sebayan nuju danau alai ngambi ke bujang enda nika pulai. Ngambi ke bujang enda malik ke pendai. Ngambi ke bujang datai nyentuk ke sangkai. Badu deh nyabak deh bujang enggai ke kena danu raja niram bunsu sebayan. Alai menuh bujang badu bekuing anang rawan niti andau melintang. Sapi nyawa nuan enggau asi pana ngembi nuan enda lapar pungkang sebana. Mansa di langkau siti anang di nyangkai bekangau dipakai di gepepat pinang sirih ngambi bujang kenyang. Dibai deh nuan bungai sabang disuak ngagai bunsu belut ngambi ke tanah kerebak. Nadai pemali nuan nujah. Tengan bungai bejabang. Anang deh buyan mansa bunsu sawa. Anang deh buyan di nyingkang menua puang. Tau irup diai tajau segala tisi pun bunsu kara ngambi nuan enda lemi semengat. Pia ko munyi leka sabak menyadi au minta ampun aku au laban aku semina macha aja menyadi au tang nya tadi. Ku semengat dah, nadai ngawa nadai apa nama. Aku ka nusui ke kitai aku ke nyebut leka nya menyedi au. Tu semina jalai cherita aja menyedi au. Nya mih tadi pengawa nya nunduk ke semengat niang apai muli ke majak enggai mansang ke sebayan menyadi au. Aa tu sirap di bujang bunsu pinang tau diempa ngambi ke lantang. Umbas di bujang nyerung kumbu sebayan nguing udah nadai di jalai nikal ditaban udah ditambit bunsu ribut nyempal. Mupuk meh dulu ke bunsu lemambang beluing iya nangkup pala nuan ngena kain keling. Ngembi di bujang enda jempuk basah nujah Bunsu ujan, iya sesedan sesikuk nyebak penatai. Ngulu ke nuan mai kaling ambai. Ditunjuk ke niang aki bujang meda deh langkau palan bujang belama. Alai deh bujang nadai pemali tau tama. Japai lengan meda bungai sabang rengut ngambi ke ati bujang tau ngetu rerangai. Tama deh bujang nya peninduk. Bekibung bechura emas intan belian. Tinduk deh bujang nyerung kumbu sebayan. Tekang gemala tekang batu tau kaya dipeda. Alai deh bujang ngali kediri gegaring belama badu di ngenang kemarau di menua. Dia deh semengat niang apai muli lalu tinduk ba katil sebayan nyadi udah nya baru iya nemu. Diri empu udah parai, udah nya iya pelalu tinduk. Au kur semengat ne pia menyedi au. Nya alai Chepin Iban pengibun kampung Remaung kitai tu dilengka aku dulu nengka tu menyedi au. Nama enda kini ke nyadi ngagai sida serumah udah nya menyedi nama pengawa deka diatur sida kasih amat ga sida serumah tang nadai ngetu nyau beturut nyau bejurut hari au napi penusah pemati nyadi au. Dia dah nya meh tadi udah niang apai muli ke ngejang udah nya niang senai ke nyadi au kasih amat sida serumah ne pia nya meh tadi nama kini penyadi bujang nyadi nyau nyelai baka nya kada enda bujang ke makai semengat. Apai muli enggau senai ne pia menyedi enda nemu meh kitai au nya alai. Enda ninga meh subscribe channel youtube enda temuai tu au ngambi kita ninga chapin iban kitai tu sampai iya abis ila au. Terima kasih ngagai bala kita sudah ninga. Terima kasih mayuh mayuh.